Mi ta deseá tur hende e aña aki un felis aña i laga nos buta tur nos metanan padilanti pa asina nos por bai logra nan. E manera boso sa, awor aki trobe ta e promé last djasabra di e aña aki. E kos ta sona straño, no? E promé last djasabra di e aña aki. Anto, ya, manera tur hende sa, outomátikamente Magazine Rei tin algu trobe. Anto, ya, kada bes nos ke para ketu na algu. E biaha aki nos ta kuminsá asina aki, Mi yu, ata un tapaki, bai hiba e tapaki pa nos bisiña, mi yu. Anto bis'é, Ta mai a manda. Bo sa, esaki ta algu ku te ainda bo ta mira den nos hendenan grandinan foral, ora ku nan kushiná un tiki di mas, anto e ora nan ta sobra un tiki, anto nan ta p'e, nan ta tap'é, ta p'esei yama asina un tapá pa bo bisiña, anto nan tabata hib'é pa nan bisiña. Esaki ta pa komo muestra di apresio, komo muestra di empatia, anto di e forma aki e tabata demostrá tambe e kombibensia. Comprende? Anto asina aki tin mas kustumbernan, norma i balornan ku nos grandi a lanta kuné. Anto esaki ta hasi nos komo boneriano eigenlik úniko. P'esei nos tin ku konservá esakinan. Djasabra awor 27 di yanüari nos lo bai tin nos siguiente edishon di Noshi Lea na Magazina di Rei. Anto e bia aki e tema lo bai ta Un ta pa Pa bo bisiña. Anto den esaki nos lo bai tin señor Wesley Wewe Sentiago ku lo bin splika over di sierto norma i balornan ku nos grandinan ta atendé ku esakinan awendia te ainda den forma di un podcast. Esaki lo ta pa promé bia na Magazina di Rei. Kaminda lo tin un transmishon simultaneamente via Facebook, esta via live streaming. Anto esaki tur mas bien e idea ta pa e sosodé den un forma ku e promé prodcast ku grupo Talento Kultural kual ta nos grupo di hóben di djasabra lo bai bini kuné.